Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, Aye ketemu sama ondel-ondel yang cantik bener nih teman-teman. Wow! Jogetannya asik bener teman-teman, ampe kagak kelihatan nih, kagak napak. Langsung lihat aja nih teman-teman videonya. Bang Baron, ayo udah dikamerain. Aduh, muka Aye udah rapi belum ya? Duh, bedak Aye. Duh, bagaimana nih? Duh, Bang, bentar dulu apa Bang? Jangan disut duluan Bang. Aye kan belum siap ini. Aduh, bedak Aye bagaimana nih? Loh, Po. Udah kagak ngape apa ya? Aye kan malu Bang, tapi ya udah cakep kan? Iya, cakep, cakep. Ih, dasar ondel-ondel cewek ribet bener dah. Ya abang mah namanya kita mau di depan kamera mah kudu gitu Bang, kudu cantik. Ah, gimana dah? Aye jadi malu nih muka Aye kagak ada kaca apa ya? Aduh, ntar dulu Bang ya. Ah, Aye mau nyari kaca Bang ya. Udah Po, udah cakep. Sini dulu apa? Deh si empok. Teman-teman nih ondel-ondel ribet bener sih. Dah, sekarang kan udah ngaca. Iya. Ayo mah kagak bedakan aja udah cantik ya Bang ya. Hehehe. Maaf ya Bang ya. Lah abang lagian tau-tau udah action aja nih, kameranya udah dinyalain. Ah, empo malah baik bener dah Popo. Apa adanya aja Pepo. Kagak bisa begitu Bang. Yang namanya kita mau menghibur teman-teman nih, pencinta ondel-ondel, kudu rapi Bang, kudu cantik. Iya. Mpok, jogetnya begitu kagak napa Pok? Iya Bang, lah kita mah bisa begini ya, abang bisa kagak? Ya kagak bisa lah Pok. Halo teman-teman YouTube-nya Bang Baron. Halo, jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Hihi. Gitu pan ya Bang ya? Iya dah, terserah empo dah. Empo mau joget ya, mau jungkir balik ya, mau ngapain kita serah dah. Ah, aduh. Mwah, mwah, mwah. Hei, lah abang jadi begitu amat sih Bang, apa sih Bang? Ih, abang mah. Ye, habisnya emponya begitu. Ya udah deh, ya bingung juga ya, udah pada joget dah. Iya Bang, halo. Nah, hehe. Nah, gimana Bang jogetan aja Bang? Iha, iha, mantep kagak tuh Bang? Ayo joget kayak begini tuh, muter-muter puyeng-puyeng dah. Hehe. Nah, abang diem aja sih Bang, apa sih Bang? Sakit gigi apa sariawan sih Bang? Aduh, ayo puyeng Po ngeliat si Empo muter-muter gitu. Ya udah Po, ah, ayo pulang aja ya Po ya. Ya, dadah Po, dadah. Iya Bang, makasih ya Bang ya. Dadah, mwah, mwah. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama Aye Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi pagi Aye ketemu ondel-ondel yang abis nyuci. Hah? Ondel-ondel nyuci? Kok bukannya ngibing ya? Nah, penasaran kan? Cus, langsung aja lihat videonya nih. Oi, Pak, Pak, mari dah, Pak, mari, Pak, sini, Pak, sini. Ayo Jamile, sini, Pak. Halo, iya, Hai, Ade apa manggil-manggil aye? Pak, lagi ngapain, dari mana, abis ngapain sih, mau kemana? Aye jadi malu. Aye habis nyuci, Po, di sana duh. Cucian aye banyak bener dah, Po, Po. Lah, ya ampun nyuci. Lah, masa nyuci sih? Lah, pantesan bawa ember, emang kagak ngibing, Pak. Iya, Po. Ini bawa ember. Enggak, kemarin, Po, aye udah ngibing dari pagi sampai malam, Po. Baju sampai pada kotor. Kan kemarin hujan. Aye kelembes, Po. Ini aja, Po, ya baju kagak ganti-ganti, Po. Sampai pada bau ini, Po. Ya Allah. Pantesan dari tadi bawa demek, bawa apaan? Iya, Po. Tau-taunya baju empok. Iya, jadi malu, Po. Lagian, Po, ngapain sih manggil-manggilin Aye kemari? Aye pengen minta tolong Po joget buat teman-teman YouTube Aye ini. Ah, joget bagaimana sih? Aye kagak bawa musik ini. Kagak apa-apa, ya udah muter-muter aja dah gitu. Iya deh, muter-muter deh ya. Lamba mainan YouTube, Mbok. Iya, makanya udah muter-muter joget-joget ya. Iya, Po. Ntar Aye sawer, duitnya bakal beli sabun cuci ame deodoran biar Po wangi. Jangan kata ini yang Po deodoran. Ini Aye udah olesi sabun colek aja kagak wangi-wangi, Po. Ini kita kayak ya ampun, kudu digerus pakai abu gosok ya, Po. Iya tuh beneran abu gosok, kalau nggak pakai arung sekalian ya. Iya, Po. Makanya kata kayak hitam bener deh ini, Po. Ya ampun. Aye kudu joget bagaimana nih, Po ya? Udah muter-muter aja. Aye mah bingung, Po, kalau suruh joget. Mendingan Aye suruh nyuci dah. Ya udah ya, Po ya. Aduh, Aye sebenarnya kagak enak nih, Aye mau balik dulu ah. Aduh, Kenapa, Po? Aye kagak pede, Po. Lah, kata kayak bau. Ah, elah. Lah kan bau, lah kan pada nonton kagak pada nyium. Tetap aja ah. Aye mau balik dulu ah. Iya deh. Aduh, lagian juga Aye dari tadi joget muter-muter puyeng, Po. Aduh. Ya deh, Po. Salam buat temen-temen yang lain ya, Po ya. Iya, makasih. Ngomong-ngomong makasih banyak ya. Iya, tenang aja. Jangan lupa. Pakai deodoran. Aku gosok. Iya, ntar duitnya ditransfer ya. Iya, ntar Duit sawerannya. Iya. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.